Ka chnong Umdeiñlin wa ki ñiaw chnong wa kynthup ya ka Khatkhaslap, Siar, Mulber, Myntang, Tihwieh, Pdeiñ, Lapateiñ, Tumtum, Mujem, Pyllun, kiwa jooh hap nachwa ha ka 13 Saphai constituency, katni won deiwa mynjur ya ka bill yong ka yung dorbar JHADC, ya ka Umdeiñlin da rah cha ka Mookaiaw constituency, katwa ya ki ñiaw chnong won cha Barato Mukroh constituency. Kamtæ ynne ka sngi hadien wa da kut ka dorbar kyrpang ka JHADC hajrong ka bill pynkylla constituency, da lai yachem ki ya u CEM u Thombor Chiwat, yow pynsñiaw hajrong i pteiñ yong ki wow pyrchah neibhah wa kwah ki u neh kamwa jooh man nachwa. I daw wa ki ñiaw chnong kwah ki u neh kamwa jooh man nachwa, toh wa katkam i pynbait thymme sñiawthooh kiwa daw mat ki chiboon i eh i khoo, heiyatoh wei jngai najrong wa hap ki u lai na ka luti ki jaitbru Karbi. Kiwa yahkhmat chnong ka Umdeiñlin ong kiwa i daw wa pyrchah ki hajrong i chah kynriah cha Mookaiaw, toh wa da jngai wa re ki na kiwi won ki chnong wa hap hapoh kani ka constituency. Wei lada pait ki nei rukom man ki thaw leh ym yahap de. Wei ha ka dorbar chnong wa da pynman ki ynne i step leh da rai kiwa lada ym poi biang ki kamwa jooh, ye ki u ujor cha ka yung bichar ne wow dam syndon u chimbynta hei thap vote MDC. Hei yachem kiwa u CEM, da ong u ya kiwa kamwa man kattæ ym ye de u leh yi yi, neibhah ka JHADC da dep mynjur ka ya ka bill, wei iwa ye ki u leh toh u phah ki dei thoh cha u Commissioner ka District Council Affair. Yong i kam ka dorbar ne step da pynman i, yong chnong yong i waroh, yong chnong le wan lut ki. Wei wa da rai wa lada kani ka kamwa dawa ne ym sei soh ko, ka ye u lai cha court, lane ne poi cha court wa boycott i leh i ka election, khnang wa pynyoh ka dak jingpyrchah yong i kam ki nongchong chnong. Ka chnong Umdeiñlin ko hap ta ha, chwa hap hapoh ka 13 Saphai constituency. Tæ hynrei kattæ da pynhap i cha ka Mookaiaw constituency. Tæ i ne liang yong i kam ka chnong da pyrchah jur i ya kani ka jingphiah i pynhap i cha ka Mookaiaw constituency ni daw wa toh ka chnong yong i man ko ka chnong kawa em jngai na ki chnong kiwa em ha ka Mookaiaw constituency. Neibhah lada nuksa lada draw ka map ka mut i hap jom i na ka chnong yong i cha ki chnong kiwa em hapoh ka Mookaiaw constituency. Ni tæ i daw i pyrchah jur i wei wi le kam ra tip i toh hapoh yong si em i san chnong, yong si Pyllun. Tæ ni san chnong toh ha yong si Pyllun toh duk ka chnong yong iwa da pynkynthup cha ka Mookaiaw constituency. Man ko kam ka jingpharia lane ka divide ya ka chnong ka thaw yong i. Ni tæ i daw pyrchah jur i ka jingtoh wa kani ka jingphiah i. Wei lada pait ha ka draft yong ki mynchwa, man ki mynjur ya kiwa draft mynchwa neibhah wa da phiah ki chnong kiwa em hapoh 13 chnong, kitai kam yong si Saphai, kan chnong tu da pynhap lang i chirup, hynrei ka pynlai toh manda dep public hearing, halor wa ha por public hearing i da pdiang i katu ka jingkynthup i ki chnong yong i kam yong si Saphai, Ïawthymmei, kan chnong Lakadong da pynkynthup lang i cha ka Mookaiaw. Da na liang Synjuk Heh Chnong Tipor da pdiang i ka, hynrei ka phylla toh hadien u public hearing ini mih ka dei ka wi ka kum phiah ki chnong yong i, deiwa pynkynthup i duk ya ka chnong yong i donhi. Ka mut da i sah samen kattæ wa ka chnong wa em cha ka Mookaiaw. Ni tæ daw i kwah iwa lada kamni hi u myn em u phiah ki tæ myn em jingmut kani ka phiah ki, kwah i u neh i ha ka 13 Saphai hi, khnang wa ya ryngkat i lane ya jan i ki chnong kiwa em hapoh ka 13 Saphai le. Hei jingyachem CEM tu hei jingskhiat kyntait kynkong wei chem i, neibhah da phah i ki staff yong ki da sñiaw iwa klam ki tu ong kiwa mynchah ki toh dang bun kam ki. Hynrei hadien da sñiaw arsien i sien phah i klam toh chem iwa toh wa mynchah ki u lyngba ki staff yong ki. Tæ lai psiah hei tu ong ya kiwa sñiawbha i lad i u klam i u pynsñiaw i ka sur ka yong i kam ki paidbah nongchong chnong, khamtam u da wan i ka kam na ki chnong nadooh na border ri tai le, da wan i bun ki heh chnong i. Tæ da pynsñiaw ki da ong wa toh e u forward i, well, ya kani ka chithi yong phi cha ka Commissioner of DCA ong, kam ong ne. Tæ wei wa ong le yin liang yong i ni ym ye de u leh yi neibhah wa dep pass i ka ong. Em tæ na ka liang yong o heini da ong u ha kani ka half ka yong o da ong u ym ye u leh ka phi hap thoh phi ka kot ha ka ADC. Katæ toh wow thoh i chithi, wow pyrchah jur ya ini wa phi constituency. Ki da hap ha ka polling station Tumtum, ki ynru chnong, ynñiaw chnong, nadooh Tumtum, Khatpasla, Psiar, Pdeiñ Napateiñ, Myntang Kehwei, Mawluber, Mawjem, Pyllun. Tæ toh u da chah pynkynriah jubor. Neini polling Tumtum da mut ki wow rah i cha 12 Barto Mukroh. Tæ na ka liang yong i ki ynñiaw chnong da pyrchah jur ini. Neibhah chibun ki jingeh ki chiam i lada lai i cha katæ ka constituency 12 Barto Mukroh, neibhah na luti yong ki Karbi Anglong, neibhah ha kani ka luti wa chibun chiam i ki jingeh, na kawi por cha kawi por kyndoh i jingeh. Tæ katkam tæ, na ka liang yong i pyrchah ya ini, wa ym ye u man kamni, u ne i kamwa jooh hi. Neibhah ha kini ki bnai wa da dep, wa da pynmih ya katu ka draft wa nyngkong, i da mynjur i. Tangwa kini ki delimitation committee yong ka Jaintia leh sop sop ki ya kati ka kam, tæ i wym chah i, i wow man i kamwa jooh i. Tæ da ym ye ki u leh ha katu ka draft wa nyngkong leh, u man i ha katu ka constituency 13 Siphai. Katæ toh na ka liang yong i.